Sa vakalevu nomuni loloma. Ni qai maroroya na neimami vanua vakaturaga o Viti. Vale sara ga kena, sa turaga na Roko Tui Kevua. Kena liga ni veidravu matanitu. Au sa lako kila ni sobu na kena veivakalougatataki. Sa tiko saka na vanua vakaturaga na Colasi. E dabe saka tiko na gone turaga na Tui Tavuki. Tiko saka na turaga na iliuliu ni wasewase. Turaga na talatala qase, au tomana saka tiko ga na vosa ni vakavinavinaka ena veikidavaki vakaturaga mai kidavaki saka tiko kina na vakailesilesi vakamatanitu. Era dabe saka tiko na turaga na komisina. Tou dabe saka tiko na veitacini vakaminisita. Tou tiko saka qo yadudua na vakailesilesi vakamatanitu. Ena lako saka mai na cakacaka ni veiqaravi na yanuyanu vakaturaga saka qo Kadavu. Ena rua na siga sa tu saka qo e liu vei keda. Au sa gusudra saka tiko na vakavinavinaka ena veiligiti veivakaturagataki me vakayacori saka tiko ena noda veisotari na siga levu nikua. Na vakabibi na vakaturagataki saka tiko na nodra veiqaravi na ivakalesilesi vakamatanitu ena nodra cakacaka vakamatanitu. Mataka saka ni siga nikua, matata saka tiko vei keda na mai sota saka tiko na itikotiko saka qo ena Colasi. Meda mai marautaka saka tiko edaidai na kena vakavinakataki na vakadrodroi ni wai ena loma saka ni koro vakaturaga o Tavuki. Ni sa dau rogoca vakawasoma saka tiko na dau tukuna ni noqu matanitu e gadreva me vakavinakataki na ituvaki ni bula ena veikoro, vakabibi na taudaku ni veikoro lelevu. Me tautauvata saka ga na kena ituvaki ni bula ena koro lelevu. Qo me vaka saka kina na gunuvi ni wai bulabula, wai savasava, na tiko bulabula kei na veivakatorocaketaki saka ni bula ena veikorokoro. Au sa sikova oti saka mai eso na koro ka sega soti ni savasava na wai era vakayagataka. Taumada e liu, au sotava saka mai na vica na koro se ra gunu saka tiko ga na wai levu. Eso na koro era na waraka na waqa me usana yani na medra wai ni gunu. So saka tale na koro ni dodonu me veisautaki na iwalewale ni kena vakadrodroi na wai ni gunu me vakayagataki na veimisini vovou ni vakadrodroi ni wai. Qori saka na veika eda vakadinadinataka saka tiko na siga nikua. E sega ni vinakati me mai biu ga na misini ni wai ka waraki saka tu me leqa me qai mai vakavinakataki. Ni leqa saka na vakadrodroi ni wai, sa leqa tale ga na tiko bulabula ena noda veikorokoro. Na wai e matata vinaka saka tiko vei keda, e dodonu me savasava ka gadrevi me dau ilovi vakawasoma na kena paipo. E dodonu me vinaka saka tiko na ituvaki ni paipo ni wai ena gauna ni leqa tubukoso. E dodonu tale ga me vinaka saka tiko na veigacagaca ni paipo ni wai ena veigauna taucoko. E mai vakatovolei saka na misini ni wai, na vakadrodroi ni wai, na cagilaba saka o Harold. Ka sotavi na misini oqo ni cagilaba o Harold, e vica ga na leqa lalai e mai basika kina. E sega saka ni vakaleqai na vakalevu na wai ni gunu ena gauna ni cagilaba baleta ni vakavaletaki vakavinaka. Vakavaletaki vinaka saka tu na misini ni wai. Me vakataki keda saka ga na tamata, tabu yani na misini saka ni wai ena gadreva me vakavinakataki. Ni sa oti e vica na yabaki ni kena vakayagataki. Na itavi e qarava rawa saka e dua na cauravou yabaki 25. Ni sa na sega saka ni cakava rawa e dua na itabaqase. Na misini vakadrodroi ni wai e tiko tale ga na kena yabaki ni bula. Ni sa balavu saka na kena vakayagataki, sa na yaga saka me vakavinakataki. Na duidui saka ga e tiko vua na tamata kei na misini, na misini e rawa saka ni vakaisosomitaki me vaka ga na ka vou. E via dredre saka toka vei keda na tamata tabu yani na veitalanoa oqo. Oqori na veika e sa qarava saka tiko na tabana ni wai ena noda vanua. Ena veiyabaki sa oti, dau vagauna saka na tawa ni wai. E sega saka ni kilai na gauna e dau tawa kina. Sega saka tale ga ni kilai na gauna sa na maca kina na wai. Ia, ena so na gauna e ca sara vakalevu ni sega na wai. Kevaka sa sega saka na wai, matata vinaka saka tale tiko ga vei keda ni na veitaratara yani ena veivaqara wai. Ia, ke maca vakasauri saka na wai ni gunu, sa na basika kina e dua na leqa levu. Ena gauna saka oqo, ni kila vinaka ni sa tiko na wai, e tiko e dua na taqe vou ni wai, sa na sega tale ni na talo wai ena vokete, o ni sa rawa saka ni vakayagataka na wai ena gauna ga o ni vinakata kina. Ka dodonu me vaka tiko oqori na veiqaravi ena noda Viti ena veigauna. Veitalia na ituvaki kei na yawa ni vanua eda vakaitikotiko kina. Kemuni saka na turaga kei na marama ena Lase, sa totolo sara tiko na toso ni cakacaka ni veivakatorocaketaki ena noda vanua. Vakabibi na vakadrodroi ni wai ni gunu savasava. Kau marautaka saka vakalevu na noqu mai tiko rawa edaidai na kena mai vakadinadinataki tiko na vakadrodroi ni wai savasava e Tavuki. A tiko saka na vakanuinui ni o ni na vakayagataka saka vakavuku na wai ka mera tiko bulabula na lewe ni koro ena veigauna saka mai muri. E dua saka tiko na vosa lekaleka ena nodatou tikotiko saka oqo vakaturaga e Tavuki, na kena mai dola saka tiko na gacagaca ni wai a vakasaka tiko yani kina. Vinaka saka vakalevu. Naka. Mai varu dola tiko na wai savasava ena koro turaga o Tavuki, sa nuitaki na koro turaga na veivakalougatataki.